Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты райдыдтой наукӕйы бонтӕ. Сӕ сӕйраг нысан у студентты сӕрӕндзинад зонад ӕмӕ аивадмӕ рабӕрӕг кӕнын. Мадзал у ӕрвылазон, цӕудзӕн дыууӕ боны. Абон университеты наукон библиотекӕйы ӕрӕмбырд сты ӕппӕт хайӕдты минӕвӕрттӕ сӕ зонадон разамонджытимӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ абитуриенттӕ. Ахуырдзаутӕ равдисдзысты сӕхи цымыдисаг программӕ. Ирон филологийы факультеты декан Хозиты Барис куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм бӕрӕгбӕтты фӕстӕ сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕ разӕнгард кӕндзӕнис уӕлдӕр ахуырад райсынмӕ. Сӕ хъарутӕ уӕндондӕрӕй ӕвзардзысты зонадон куысты. Алы хайадмӕ дӕр ис йӕхи программӕ. Абон сбӕрӕг ис ӕнӕхъӕн афӕдз зонады мидӕг цӕуыл фӕкуыстой, уый. Райсом та ма байхъусдзысты цымыдисаг ӕмӕ ахсджиаг докладтӕм. Фӕсивӕд канд зонадон уацтӕ нӕ каст, нӕ кӕсдзысты, фӕлӕ классикты уацмыстӕ дӕр. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕхцайы сертификаттӕй. Абон у нӕ университетӕн стыр бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ бӕрӕг кӕнӕм зонады бон. Нӕхъӕн афӕдзы фӕллой хъуамӕ равдисӕм абон. Уыимӕ куыд ахуыргӕнджытӕ, афтӕ нӕ студенттӕ дӕр сӕхи фӕцӕттӕ кодтой сӕ зонадон разамонджытимӕ ӕмӕ ис уымӕн сӕрмагонд программӕ. Нӕ бӕрӕгбон цӕудзӕни дыууӕ боны. Мӕнӕ ныртӕккӕ зонадон библиотекӕйы ӕрӕмбырд сты факультетты минӕвӕрттӕ, ам байхъусдзысты тынг ахсджиаг докладтӕм. Уый фӕстӕ алчидӕр йӕхи факультетмӕ ацӕудзӕни, мӕ бӕрӕгбон дарддӕргонд ӕрцӕудзӕни факультетты мидӕг.